Fray Francisco Igainsa, Dominiko asin Obispo. Obispo ka Nueva Cáceres sa mga taon 1862 hasta 1879. Pagpadugang kan Devocion. Inian sa kong mawot para kiinang Virgen de Peñafrancia. Ang pagpalagda kan novena sa Bicol, bago pa ako tuminungtong sa mga dalan kaining syudad, an enot kong ginibo para sa pagpadugang kan Devocion kiina. Pag-abot ko, digdi sa syudad asin obispado kan Nueva Cáceres, enot ko tulos dinumanan ang sanktuaryo ni ina. Alagad, ako na mundong marahay, ninhulitan na pabayaan na ang simbahan na gapo, asin ang imahe ni ina, nakikidagos lang sa katedral. Naaraman ko na ininggapong simbahan pinagmawot ipatindog ni Obispo Felipe de Molina kan taon 1732. Alagad, nahamansa na kan panahon na ni Obispo Isidro Arevalo kan mga taon 1740 hanggang 50. De ko aram, kung buhay pa kaini si Fray Miguel de Covarrubias, na iyo ang nagtugdas kan Devocion, asin nanugang igibo ang mahal na ina ninggapong simbahan. Tulos man sana, pinapunan ko ang pagpairahay kan simbahan hali sa sadiri kong perak, asin sa dakulang tabang kan mga donantes na mga devoto ni ina. Tanganing dais na siya makisuno sa ibang harong, kundi mag-erok sa harong na itinalaga para sa iya kan kainot-inote pang panahon. Nagtalagaman ako, ninpadi, na maging permanenteng kapelyan kan simbahan. Dati nang ginigibo ang traslasyon asin pagsakay. Alagad, sa paagi ning sarong dekreto kan fetsa 1 kan Setyembre taon 1864, binuot ko na Biyernes hanggang susunod na Sabado na ang pagnovena sa katedral, asin gigibuhon ang pagsakay sa hapon kan Sabado para pagfiestahan sa ermita sa aldaw na Domingo. Chopisto B. Alberto, Obispo. Arsobispo kan Cáceres sa mga taon 1965 hasta 1983. Kaipuhan na nin mas dakulang simbahan asin permanenteng harong para kiina. 12 anyos asin sarong aldaw ako kan mangyari ang koronasyon kanonika kiina bilang patrona nin Bicol kan fetsa 20 kan Setyembre taon 1924. Kan si Francisco Reyes, ang obispo kan Nueva Cáceres. Ining koronasyon, pinanginotan ni Delegado Apostoliko Guglielmo Piani sa kasuguan ni Papa Pio XI. Asin kan ako na ang arsobispo kan Cáceres. Nagselebrar kami kan ika-50 taon kan koronasyon kanonika ni ina kan taon 1974. Saro sa regalo mi kiina, asin parte kan selebrasyon kan jubileo, iminukna ming parokya ang simbahan kan Peñafrancia kan ika-30 kan Oktubre 1973. Kan taon 1960, ang enot na arsobispo kan Cáceres, si Obispo Pedro P. Santos, mantang ako ang koadjutor, nagpahayag kan kamautan na makagibo nin basilika para kiina. Hulitan nahiling mi ang kadakulan kan devotos ni ina, asin kada taon nagdadagdag pa siring sa minauot ni Obispo Gainsa. Sinugo ko si Obispo Concordio Sarte, ang sakong auxiliar asin kura kan Peñafrancia na iyo ang manginotan kan proyektong ini. Asin kan taon 1976, sa daga na pigdunar kan mag-agom na Macario asin Irene Mariano, ginibo ang groundbreaking asin laying of cornerstone. Alagad, sa panahon na ni Obispo Sofio G. Balse,
Kasalihid ni Obispo Sarte bilang sa kong auxiliar asin kura kan Peñafrancia. Huli sa iyang day masabing mga paglapigot asin sa dakulang tabang kan maasahan na si Padre Juan Buentiempo na haman ang proyekto. Kan ika-22 kan bulan na Mayo taon 1982, pinanginotan ni Jaime Cardinal Sin ang solemneng konsagrasyon kan bagong simbahan asin man ang dedikasyon kaini ki Nuestra Señora de Peñafrancia. Uya ang bago asin mas dakulang harong ni ina. Leonardo C. Legaspi, Dominico asin Obispo, Arsobispo kan Cáceres sa mga taon 1983 hasta 2012. Atamanon asin ihiras ang Devocion. Dakulang kaugmahan ko na maging obispo, kan sentro kan Devocion, ki Nuestra Señora de Peñafrancia. Kaya ang pinakaenot kong ginibo, iyo ang paghagad sa Santo Papa, na ang bagong simbahan na itinugdok para kiina maging basilika. Asin kang Mayo 22, 1985, anibersaryo kan dedikasyon kan simbahan, inaprubahan kan Santo Papa na maging Basilika Minore ang harong ni ina. Alagad sa tahaw kan kaugmahan na ini, yaon man an kamundoan sa mga nahiling kong salanggawe nin Devocion. At nga ni igwang traslasyon, kung saan nahalian nin gubing an imahen kan sa tong mahal na ina. Bilang ama kan Arkidiyosesis, minawot ko na dai magdanay an pag-ulog-olog na ini. Kaipuhan at amanon an balaog nin Devocion ki ina. Kaya pinapunan ko ang reforma kan mga aktibidad, manonungod sa fiesta. Kaya naging magayon asin solemne ang pagselebrar kang Diamond Jubilee, an ika-75 na taon kan koronasyon ni ina bilang patrona ni Bicol kang taong 1999. Pinanginotan ni Monsignor Alberto Nero ang pagpahaman kang Diamond Pavilion para sa okasyon na ini. Isinugo ko man ang pagpagibo nin bago asin pusog na mga andas para kiina asin Divino Rostro. Ang formasyon kan mga boyadores, asin ang pagmukna kan Cofradia de San Jose. Ang pagmukna man kang Joint Operation Committee para kaduwang kan lokal na gobyerno sa pagsiguro na matuninong asin matiwasay ang selebrasyon kan fiesta. Ang pagibo nin sine asin libro kan kasaysayan kan Devocion, asin ang libro kan mga istorya kan mga milagro ni ina, asin dakulpang iba para sa pag-ataman asin pagheras kan Devocion. Sinugo kuman ki Monsignor Romulo Vergara na pamayuhan ang renovasyon kan simbahan, ang pagpagibo nin mga lugar para sa mga peregrino asin devotos, asin ang paghimo na maging solemne ang traslasyon asin ang pagsakay. Ako man naghiyalang ning makuri, alagad sa dakulang milagro ni ina, na umayan ako, asin napamayuhan ko ang selebrasyon kan ika-300 na taon kan Devocion ki inang Peñafrancia kang taon 2010. An Porta Marie, dakulang monumento na sakuyang ipinagibo sa pagrumdom kan momentong ini. Regalo kan mga Bicolano ki ina bilang pagpasalamat asin man regalo sa mga devotos niya, urog na para sa mga kaakian na iyo ang mamana kan Devocion na ini. Tunay ng God, balaog inako, balaog itao.
Rolando Octavos J. Triaterona, Carmelito asin Obispo. Arsobispo kan Cáceres sa mga taon 2012 hasta sa presente. Pagbaklay pasiring sa taon 2024, sentenaryo kang koronasyon kanonika ni Ina bilang patrona ning Bicol. Uyen na sa sato ang responsibilidad sa pag-ataman asin pagpadugang pa kang Devocion. Nakakataba sa puso ng onyan, bako nasa na sanaga ang selebrasyon kang fiesta ni Ina, kundi kung saen may Bicolano, saen man sa kinaban, yaon ang debosyon ki Ina. Kaya bako na lang sa mga Bicolano ang debosyon na ini. Ang mga nakakadangog kang pangataman asin pagmangno ni Inang Peñafrancia, na ginamang mga peregrinos asin devotos ni Ina. Kaya sa pagbaklay ta, pasiring sa taong 2024, sa ikasanggatos na taon kang koronasyon kanonika ni Ina bilang patrona ning Bicol, mawot ko ang pagtalubon niyato, gabos, na sa paagi kang debosyon niyato ki Ina, kita madara ki Jesucristo na sa iyang aki. Siring sa sinabi ni Ina, gibuhan nindo anuman ang sa iyang sabihon, kita man magmaigot sa pagpartisipar sa mga programa kan satong arkidiocesis asin parokya, ang manlain-lain na apostolado, ang mga pag-ataman sa dukha, sa kapalibutan, asin ang pagpamibi, asin pag-adal. Sarupang maninigong regalo niyato ki Ina sa jubileo na ini, ang pagkahaman kang museo na mag-angataman kang kayamanan kang kasaysayan kang satong debosyon ki Ina. Tabangan ta si Monsignor Rodel M. Kahot, ang rektor kang basilika, sa pagpatapos kang agyat na ini. Sa pagtapos sa tabang kang mga pamibi ni Nuestra Señora de Peñafrancia, mapasaindo ang bendisyon kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Viva la Virgen!